Hello guys, jotana frungam khaklayo jotobo gam kereng tongna hanai lai tini ang video phaimani halai araise tongthongmani ang tamasani mohaba samai dia ani sikon cha YouTube channel tongmani halai khulogmani 4 mas rok ongjak 4 mas ongmani tini halai bini bagai si 4 mas ongmani bisingtei ang ani channel 1k subscribe kai thangha bini bayang hambaironi musungo ani subscriber rokno ti nai tongnai ani joto viewers rokno ang mela hambairo ang nongno mungsabo rumia phano ani khani hamsak mabai ang nongno hambairo ha nokteibo ano support khlai tongdi mohai khlaioi norongni support ang nango norongni hamsak ma ang nango norongni subama ang nango norongni tiniya norongni subama jodi ang manya halai norongni hamsak ma jodi ang manya halai tiniya ani 1k subscribe kundin kai manla khnai ang wan shogo bini bagai ang joto ani viewers rongno ang hambai ya phara ani channel tini 1k subscribe ong mani bagai lai mela tobo tongthoha tini ang mela happy lai are khaina nongana subai tongdi tebo buskang nongni bai video kata phai tongo 5 tarigo August 5 tro phai tongo chini actor David bai chini actor Susmitani video phai tongo release on tongo phai 5 tarigo nong jotobo nugai mannai August 5 tro nong jotobo nai di kata khlaiba nok aro mane beshi khlai subscribe khlai rodi like rodi share khlai di comment khlai shadi hai ang aro nongi bai video kata tei phai mana bai ang chai toknai ta hmba mohai khlai noni support noni subama ang nango nong ano mohai khlai chubai tongdi mohai khlai ano baskangobo nok ano agwani bagai chubai tongdi lai ta hmba video no nok joto banayani takokdi te jodi video release hoy nok joto no kehani keha share khlai laidi lai angbo ani channel bo teisa bui hai channel ko jia phano kisa kusu ro kai manati no joto ba ana support khlai tongdi nore hamsak ba nore subama ang nango alai tahba tinini ani video usukna jotono hambai